Prende ancora la posizione Baudo, la ritarda ancora, Categoria B, secondo classificato Facincani Luigi, detto Gigio. Io non oso immaginare quando ti danno la patente.